Sekarang saya kasih lihat burungnya tuh, ada di pojok sana tuh. Tuh burung hasil pikat ya, burung tengkek udang, dan jaringnya belum saya cek lagi. Siapa tahu ada lagi, mungkin nanti sore ya, cuaca panas kayak gini. Tadi pagi saya udah cek nggak ada. Mungkin nanti sore siapa tahu ada burung yang lainnya yang nyangkut ya. Ini lagi eksperimen burung tengkek udang raja ini bisa nggak ya, hasil jaring, hasil dewasa kayak gini hidup atau tidak ya. Nih burungnya ada di pojok.